Nos ta aki riba veld di Dakota, pega cu veld di ex-Club Douane, unda cu Baki den Bario ta bay tuma lugar mañan diasabra. Dus como den nomber di Bureau State Inspector y Bureau di Minister di Algemene Zaken y Natuur, cu nos ke manda un invitacion pa pueblo completo, full Aruba, vooral den bario di Dakota y vecindario, pa mañan cu tin Baki den Bario, pa tur hende bin deposita nan sushi mañan mainta trempan. Nos a cuminsa for di 7 or di mainta te 11:30 di merdia e por loop uit te despues di 2 or, depende e fluho di trafico cu tini. Na comienzo su intencion ta paso, ya, de ultimo temponan rond di Aruba nos ta mira tur dia casonan di mini dump, sushi nan ta wordo tira tur rond di Aruba, ariba tereno publico, den mondi, y en berdad bisa cu tur dia tin yamada na Bureau State Inspector na monton cu mini dump nan, mini dump aki, mini dump aya. Dus e ora esaki ta eigenlijk e motibo tras pa pueblo bin deposita nan sushi, e ta gratis. Esey ta e motibo cu gobierno bin cune tambe, dus pa pueblo probecha di e chance aki, pa bin tira nan aki e pa evita pa e sushi por keda ariba tereno publico y den nos mondinan. Tur loke ta desperdicionan di cas, dus loke ta palo, mata, entre otro wasmachine cu tur e coni, tur loke ta di hero, menos asbestos cu azeta. Nos ta bay tin tur nos inspecteurnan di Bureau State Inspector pa guia e proceso full mainta, dus na entrada y salida di e Baki den Bario maya mainta djasabra. Un invitacion grandi na e comunidad di Aruba, sigur e comunidad di Dakota, pasobra cu mañan tin un otro oportunidad. Nos ta dentando fin di augustus, yegando september, mas cerca di e dianan di Pasco y Año Nobo, caminda nos sa cu e tradicion di nos famianan ta pa nos casnan ta limpi, y esaki ta un oportunidad pa cuminsa adelanta ariba e epoca importante ey cu nos ta bini hunto como famia pa haci locual ta duna un balor adicional na nos hogarnan. Na nos comunidad, mañan nos ta spera di por topa boso di 7 ora y mainta. Nos ta para akinan pa hunto duna boso e servicio, ta bay separa sushi, ta bay percura pa bosonan por trece tur e desperdicio y sushi cu boso tin na cas. Danki pa boso empeño tambe pa tene Aruba limpi. Nos ta bay na engrandece e impacto y esfuerzo aki. Y otro siman, djaweps, nos ta den e bario di Dakota tambe bishitando cas pa cas pa duna nos hendenan tambe e oportunidad tanto pa por a encontra cu nos, pero tambe pa nos por piki locual falta pa piki y mira tambe ki otro necesidadnan tin den bario.